Andrzejczyk Piotr. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Initial stop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 seconds. 30 seconds. 10
porządku. Okej. 6,40. Za kilo 6,50. Tu jest 7. Proszę, czy tu jest? Tak, okej. 7, 5. 7, 10. Dobrze. Pokaż, okej. Pokaż, okej. 7, 15. Okej, już powoli się wymyka. Oddychaj, nie spiesz się, powolutku. Oddychaj. Jod! Dziękuję.